Шыра аймааның Кічіг Сый аалында сағам читі ле сӧбіре чуртапча. Хайди мындағы чуртағҷылар хормачыланчалар, оларның чарымы арағы ісче, чарымы аалны кӧдірче. Сынап таа, Кічіг Сый аалда туристерні чуртатчаң уғаа кӧп туралар пӱдіріп парғаннар. Аалҷыларны пеер тайға, суғҷа кимеліг иннері паза ӧбекелерібіс чуртаан хуйылар тартчалар. Піс килгенде, мына пу чолҷа килгенде, тоғыс грот учураан. Аны ырахтаң піди кӧрчезің, а чағын парарға ырах. Пу аалда кізі дее халбиндыр, килген туристтер, паза учёныйлар, исследовательский студенттер, мында археологи чӧрчелер. Анаң піске мында ызых чирлер, мында пурунғы пістің чон мында чуртаан. Прай халған нимелері піске тоже аны кӧріп, ӱгреніп кӧрерге кирек, ундубасха кирек. Аннаңар піс мында пеер киліп, кӧрчебіс, ӱгренчебіс и сурчабыс. Кічіг Сый аалның паза пір махтанҷаң орыны ол орындағы музей полча. Аның устағҷызы ӧзімнерні паза чир-чайаанны істесчеткен ус Елена Владимировна Руденко полча. Пу чайаачы кізі апсаанаң хада тайғаны хадарча, ыраххы паза чағынғы аалҷыларға хуйылар кӧзітче. Че иң ӧӧні хумартхыларны чыып хайраллиры полча. Иди орындағы музейде сағам 100 азыра экспонат чыыл парған. Аны толдырарға ибіркі ааллардағы чуртағҷылар, Сибирьдегі вузтарның учёныйлары паза студенттері полысчалар. Мындох саблығ учёный, археолог Виталий Ларичев істескен хуюның хобырылған хоозы хайраллалча. Ол істезіглерні анда 1974–79 чылларда апарған. Пістің эра алнындағы 30 000 чылларда чуртаан ӧбекелерібістің орнын таап алған. Аның істезіглері телекейдегі наука кӧрізіне килістіріп полбааннаңар, тоғыстары сығарылбааннар паза чабыра пазыл парғаннар. Амды ол пазох таластар сығар сыххан. Аалдағы музей иргі турада орныхчатханнаңар, Елена Владимировнаның апсаа наа музейнің туразын пос кӱзінең пӱдір сыхты. Че мында істіндегі тоғыстар апарарға ахча читпин парған. Аннаңар олар полызығ сурап, республиканың культура министерствозынзар айланыс итчелер. Кічіг Сый аалзар туристтер кӧп килчеткенде, наа музей мында хайди даа киректелче. Альберт Колумаев, Дмитрий Кузнецов, хабарларға.